lagi dengan saya Devon Bom Bom Bom. Dan bagi kalian yang nanya kenapa suara saya lemes, karena saya recordnya malam ini. Lihat pojok kanan atas, 9:30. Dan kali ini kita main Angry Bird Transformer. Oke. Suaranya kecilin, udah malam. Oke. Aduh ngelag. Oke, itu ada pesawat yang berubah jadi kereta, terus buka pintu, siap. Oke, itu ada si Red. Kalau di gamenya Angry Bird sendiri itu namanya Red. Kita bakalan tutorial dulu. Apa? Pencet tembak. Yap, dipencet. Lagi. Siap. Mending aja tembak, tuh kan tembak bawahnya aja mendingan. Tuh. Siap, 360. Masih tutorial sih, jadi gampang. Oke. Jauh ini gamenya masih nggak rumit-rumit amat. Pam. Dadah. Jadi kentut. Wede, berselancar. Siap. Oke, ini mana lagi yang betul? Gak bisa. Oh, flip. Gak bisa. Oke, jauh banget. Ada banyak banget notifikasi tuh. Oke, bom meledak. Siap. Kayak Angry Bird sungguhan. Keren. Enak banget lagi gak ada peluru. Oke. Pelurunya jauh banget. Oke, udah mati. Udah, tembakin aja itu pesawatnya. Oke. Mirip kayak Optimus Prime. Yap. Dan sekarang udah jam 21.35. Kita main bentaran aja. Kalau kalian pengen saya lanjut, komen di kolom komentar, oke? Oke, kawan, mungkin sekian untuk episode kali ini, dan jangan lupa kalian tinggalkan like, komen, dan tentunya share supaya saya melanjutkan Angry Bird Transformer RPG nih. Jadi itu aja, dan see you di next video. Dadah.